A ver cómo quedó en la lista, por favor. Adelante, 09. Soy el 010 ¿cómo quedé en la lista? La gasolinera que está en Chapultepec, señorita. ¿Está dentro de base 1? Nada más que del otro lado de Reforma es donde empieza Avenida Chapultepec, por decirlo así. Voy a corregir la lista. Si hay que ir primero, pero no te Buenísimo. Base Alfa, buenas tardes, 08 en base 1, me asigna el lugar, por favor. 09, señor, buenas tardes. Gerardo, gracias. 7 Alfa. Adelante, 7. Gracias.